Artis TikTok dan konten kreator Khaby Lame baru-baru ini membuat heboh jagat maya setelah diketahui penghasilannya. Fakta menarik Khaby Lame ini membuat banyak orang terkejut. Pasalnya, Khaby Lame menjadi TikToker dengan follower terbanyak di dunia hanya dengan konten tanpa bicara. Tidak hanya itu saja, ada beberapa hal menarik lain yang perlu Anda ketahui dari pria berpredikat Raja TikTok ini. Lalu apalagi fakta menarik Khaby Lame yang perlu diketahui? Simak penjelasan tentang pria bernama asli Khaby Lame berikut. Welcome to Perspective Facts. Bermula dipecat akibat pandemi. Siapa sangka, ketenaran Khaby Lame seperti sekarang ini didapatkan bermula ketika Khaby Lame dipecat. Ia di-PHK dari buruh pabrik sebagai dampak dari pandemi COVID-19. Lantaran kehilangan pekerjaan, Khaby Lame lalu punya ide untuk membuat video parodi. Waktu luang itu Khaby pakai untuk berinovasi demi mendapat uang untuk kehidupannya. Ia lalu merekam video dirinya sendiri di aplikasi TikTok. Kekasih Khaby Lame. Khaby Lame diketahui telah menjalin sebuah hubungan dengan seseorang wanita bernama Zaira Nucci yang berasal dari Italia. Bahkan dikabarkan ia telah bertunangan dan mengumumkannya ke Instagram pada Oktober tahun 2020. Diketahui dari profil Instagramnya, Zaira Nucci saat ini berumur 19 tahun. Saat ini ia sedang menempuh pendidikan di Institut Desain Eropa di Milan jurusan Interior Design. Agama Khaby Lame. Khaby Lame mengakui dirinya sebagai seorang Muslim. Hal ini terungkap ketika ia diwawancara oleh media Fanpage Italia beberapa waktu yang lalu. Khaby menjawab bahwa ia adalah seorang Muslim yang taat. Perihal agama Khaby Lame yang ternyata Islam ini bukanlah menjadi hal yang aneh. Sebab, Khaby sendiri berasal dari keluarga Muslim. Pria 22 tahun ini berasal dari Senegal yang kemudian merantau ke Italia. Pada usia 14 tahun, Khaby dikirim orang tuanya kembali ke Senegal untuk belajar agama Islam lebih dalam. Ia pun belajar di sekolah Al-Quran di dekat Dakar. Di sana, ia dididik untuk menjadi hafiz Quran. Raja TikTok dengan follower terbanyak di dunia. Khaby Lame memulai karirnya di TikTok benar-benar dari nol. Sempat tak dilirik orang, akhirnya ia mempunyai ide menarik dan terus konsisten membuatnya sehingga pengikutnya terus bertambah dari waktu ke waktu. Pada Maret tahun 2022, Khaby Lame mulai mempublikasikan video di TikTok. Hanya butuh waktu sebentar, ia mampu meraih 50.000 pengikut. Kemudian secara perlahan, pengikutnya bertambah banyak dan tercatat menyentuh 102 juta pengikut. Kini, jumlah followernya di TikTok mencapai 146 juta. Penghasilan yang fantastis. Dengan jumlah pengikut sebanyak itu, Khaby Lame pun mengalahkan Charli D'Amelio, Bella Poarch dan artis TikTok lainnya. Menurut Celebrity Net Worth, total kekayaan Khaby Lame mencapai angka 5 juta dolar Amerika Serikat atau setara dengan 71,7 miliar rupiah. Khaby bahkan memasang tarif sebesar 50.000 dolar Amerika Serikat atau setara dengan 716 juta rupiah untuk setiap video promosi produk di akun TikToknya. Hal ini membuat penghasilan Khaby Lame per bulan bisa mencapai 200.000 dolar Amerika Serikat atau sekitar 2,8 miliar rupiah. Demikian beberapa fakta menarik Khaby Lame, si Raja TikTok.